Balaçıqlarımızğa nasıl adlar qoyayıq? Oğlanımız Vilen ola bile. Alan adını çoqtan begene edim. Ya da Ervin olsun. Qızımız içün ise Diana adını seçer edim. Laura adı da güzel. Milana adı da qızımızğa yaraşır edi. Belki imamımızdan soramaq da doğru olur? Balağa güzel ad qoyuñız, çünki qıyamet kününde bu adlarnen çağırılacaqlar. Lâ ilâhe illâllah. Seniñ adıñ Asiye. Seniñ adıñ Asiye. Seniñ adıñ Asiye.